Cadochi Kock cu deporte. Bob Arum di Top Rank, promotor di Manny Pacquiao, a bisa cu e ta spera cu e benta di pay-per-view pa e pelea di Pacquiao Chris Algieri na Macau, China, lo yega 1 miyon. E dos ultimo pelea di filipino no a yega 1 miyon. Contra Rios a bende solamente 450 mil pay-per-view y contra Bradley 650 mil. Arum ta optimista cu e biaha aki lo bende 1 miyon cas. Y e organisacion di Giants ta move hopi positivo y pa recauda fondo pa e team di Giants Milka, ta organisa un caminata dia 31 di october. Giants ta hopi bon, nos ta hopi activo, nos ta den e campeonato di ABA, den cual nos 10 teamnan ta batayando. Nos tur cos ta hopi bon, nos tin training na veld tur dia, di diferente teamnan y nos ta haciendo nos best pa siña muchanan e deporte di baseball. E cooperacion tanto di mayornan di muchanan cu coaches cu manager, tur ta bayendo bon? Si, den Giants nos tin mayornan hopi activo, cu sea riba veld cu muchanan como coachnan, mayoria ta tata of abuelonan, of mamanan cu ta hopi activo den locual cu ta comision di mayornan, organisando hende cos pa muchanan, zowel cosnan social, pero tambe fundraisings nan, pa asina por yega na hiba e muchanan den exterior, busca trainers nan di afo y yega na material pa muchanan. Piano di fundraising, Halloween, boso tin algo? Si, Giants ta organisando un caminata, specificamente e team Milka, cual ta un team den categoria 7-8. Nan ta organisando un caminata cu un meta pa hiba e muchanan exterior otro aña y nan ta cuminsando ya caba di awor aki trempan pa asina por cuminsa recauda e fondo necesario. Y tambe ta un caminata cu tambe ta cuminsando di Fisherman's Hut y tambe Arashi, bin back, y tambe ta diabierna tardi, dus un bon ocasion pa haci un tiki ehercicio, pero tambe a la vez contribui na locual cu ta e team di Milka, cu ta e organisacion di Giants. Inscripcion ta e dia ey na Fisherman? No, nos ta bendiendo carchi na cerca tur muchanan cu ta forma parti di e team di Milka, pero tambe nos tin un number di telefon cu unda bo por yama, anto nos por hasta deliver carchi cerca bo of si ta mas facil, tambe por pasa na veld, di normalmente 5:30 ongeveer pa 7 nos ta na veld, por pasa busca carchi, anto asina do mee cu e caminata. Bon, dia 31 di october, bay bisti, ne? Pasobra na Halloween, eh? Cana rond den aire fresco, 5 or di atardi, un diabierna, y despues bo bay pa happy hour. Y Aruba Way Foundation ta organisa torneo di golf di cuater persona Scramble na Tierra del Sol dia 1 di november. E tee off time ta 12 or y mey di merdia. E un scramble di cuater persona. Asina, bo team, inscribi pa participa den torneo di Aruba Way, cu tur loke bo a recorda, tambe pa instancianan caritativo.